Si Tavernier m'était compté. Présente. Du camélia au Madison. Le camélia, ça sent bon le printemps. Évocation d'un nom de fleur à la floraison printanière, le camélia est à Tavernier ce que la rose est à Bagatelle, une véritable institution. C'est un lieu de rencontre bien connu des anciens tabernaciens qui se donnent rendez-vous pour boire un verre, parler ou bien encore aller acheter son paquet de cigarettes ou sa revue à emporter avant d'aller prendre le train en gare de Tavernier qui se trouve à deux pas d'ici. Situé à l'intersection des rues de Paris et de l'église, c'est un café-restaurant tabernacien, un frère jumeau du café de la Halte de Vaucelles, de l'ancien hôtel café-restaurant des Alliés à la Tuyole où Pépé Jules, grand-père de la chanteuse Alice Donna, allait prendre son verre de vin. En bas de l'avenue de la gare, se trouvait son homologue, l'hôtel café-restaurant de la gare, l'institution tabernacienne où les jeunes mariés allaient se restaurer et faire la fête une fois le mariage célébré à la vénérable Notre-Dame de Tavernier, vigie sur les hauteurs de la ville. Le saviez-vous ? Avant de se dénommer le camélia, les tabernaciens le fréquentaient sous le nom du café-hôtel-restaurant de la Grande Fontaine. En effet, au centre de l'intersection des voies se trouvait l'une des fontaines historiques de la ville, la fontaine de l'enfant Bacchus ou fontaine de la Barre. Elle était également connue sous le nom de Grande Fontaine. Un lieu de rencontre où les tabernaciens de l'époque allaient chercher l'eau. Au café-hôtel-restaurant de la Grande Fontaine, on jouait également au billard puisque l'établissement possédait des salles pour pratiquer cette activité. Le camélia a cédé sa place au Madison qui reprend donc cette longue histoire liée au patrimoine de la ville. De grands événements réunissaient les tabernaciens sur la place Charles de Gaulle devant le bâtiment de la première mairie de Tavernier. En 1909, on dressa fièrement devant l'hôtel de la Grande Fontaine un arc de triomphe pour célébrer le concours de musique.